Ya Allah. Yang kena tahu menem ulun mati. Mun ulun mati hanya pian tahu lah ulun kena. Mun ulun mati hidup pian kada tahu lah ulun. Ulun ni ganjil raja. Bukan raja ganjil raja. Yang kada tahu lagi hidup. Mun ulun mati hanya tahu pian kena. Apa jar? Mati tu bang.